Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, 50 джылны узагъына сахнада миллетин къууандыргъан булбул ауазлы Эркенланы Исхакъ хаджини джашы Расулну 70 джыллыкъ юбилейин Джёгетей районну Джарыкълыкъ юйюнде ётдю. Миллетни тин иннет хазнасыды, атын иги бла айтдыргъан. Аллахха шукурла болсун, Къарачайны джыр санатын айнытхан, тил байлыгъын кёргюзтген, фахмулу, билимли, миллетине халал къуллукъ этерге излеген адамды Эркенланы Исхакъ хаджини джашы Расул. Расулну ариу ауазы барды. Аны тышында ол кеси джырла джазады, алагъа макъам салады. Аны джырлары табийгъат бла, лирика бла, ата джурт бла байламлыдыла. Эрккен уллу миллетини джюрегине джол тапханды. Аны джырларын сюйгенле, аланы ашыгъып сакълагъанла миллетибизни ичинде кёпдюле. Ол кеси джюреги талпыгъан тюз джол бла барады. Юбилей кюнюнде да Джёгетей районну Джарыкълыкъ юйю адамдан толуду. Сирелип турургъа да джокъду орун. Саулай джашауун джыр бла байламлы этген Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Эркенланы Исхакъ хаджини джашы Расулну 70 джыллыгъы бла алгъышларгъа излегенлени учу-къыйыры да джокъ эди. Джамагъат-политика къуллукъчула, биргесине ишлегенле, иги таныгъанла, творчествосун сюйгенле. Эрккен улуну джашау джолун суратлагъан киногъа къарагъандан сора сахнагъа белгили къонакъланы чакъырдыла. Аланы ичинде Къарачай-Алан халкъ бирлешини членлери, талай къарачай тукъумну тамадалары, Малкъардан келген сыйлы къонакъланы. Эрккен улуну алгъышларгъа келгенле аны юсюнден кёп джылы сёз айтдыла, джюрек разылыкъларын билдирдиле. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийини заместители Эркенланы Мухаммад хаджи бла Къарачайны талай тукъум тамадасы сахнадан Расулну алгъышлап, саугъаларын да бердиле. Джамагъат-политика къуллукъчу Ёзденланы Сагъытны джашы Шарафаддин Расулгъа кесини кёп болмайын басмадан чыкъгъан китабын саугъа этди. Кёп джылы сёз да айтды. Эншиу этерге бютеу республиканы юретдиле ма бу джашла. Аллах разы болсун. Джырлагъан, ариу джырлагъандан тышында ол буруннгу къарачай, малкъар адетлерибизни, алан адетлерибизни ызына къайтартхан джашладыла ма была. Аны ючюннге да сыйлары дагъыда бир уллу болады. Эп мени кёзюмде алайды, мени кёзюмде да алайды. Аллах сизге разы болсун. Эсен болугъуз, мындан ары да уллу джетишимлеригиз болсун. Эркенланы Исхакъны бютеу къарачай-малкъар алан халкъыбыз сыйлагъан джашы Расулгъа Аллахны разылыгъын, узакъ ёмюр, саулукъ, юйдегисине, «Джёгетей» ансамбльда тенглерине рахатлы, мамырлыкъ джашау тилейме. Эсенли бол, Расул къарнашым. Джамагъат, Шарафутдин Саитович, бир-эки сёзчюк айтайым. Мен ма бу адамны къолунда, ма бу огъурлу адамны къолунда, акъыллы адамны къолунда зоотехник болуп ишлегенме. Бирге ишлегенбиз. Не заманда да, ол сагъатда да акъыллы эди, сюйюмлю эди, болумлу эди, аллай адам эди, директор эди. Хар затын да билген. Аллах сизге саулукъ берсин, Шарафутдин Саитович. Биз кёп, кёп бир джыл джашагъанбыз бирге, алайды да. Аллайым, энтда мындан ары сизге Аллаху Тагъала кёп джылла джашау берсин. «Джёгетей» ансамблин да сиз къурагъансыз деп къояргъа боллукъду. Тюзю да алайды. Керти белгили, саулай къарачай-малкъар къарнашларым бла болмайын, саулай Россиягъа белгили аллай бир болумлу адам болгъанса. Расул, джаным, кёзюм, мен сени тансыкъласам, чууакъ кюн кёкге къарайма. Алашлау бла Къурманлыкъ да тукъум тамадаладады да. Ала да тукъум тамадаланы саугъалары. Бюгюн сыйлы къарнашыбызны сыйлы кюню, къууанч кюню. Расул къарнашым, муратларынг толсунла, къуру да эсингде ашхы умутла болсунла. Джолунгда гюлле ёсюп, ариу чагъып турсунла. Кюн, ай, джулдузла сеннге къарамларын бурсунла. Джашау джолда таукел атлап бар, алгъа къарап. Онглу болуп джуртха, халкъгъа, джууукълагъа, тенгнге джарап. Алтын кюнню джылыуу тийип турсун башынгдан. Аллах игилик берсин, айырмасын ашынгдан. Адеп, намыс, игилик, ашхылыкъ, тюз иннет юйюнгде уялансын. Адамлыкъ, ишленмеклик, тюзлюк басым сенде къала салсын. Кёп айта билмейме, кёп ашхылыкъ Аллах берсин. Алгъышчыла алгъыш этсинле, аминчиле амин этсинле. Былайгъа джыйылгъан миллетге айтырым: сыйлы джамагъат, джокъдан бар этген Аллах, бардан да джокъ этген Аллах, къарт этген джерге да кючю джетген Аллах, ол буюргъан къууанчланы этербиз, джетген джерибизни кёлюне джетербиз. Ма былайгъа бюгюн къарт да, джаш да келгенбиз, келирге да кереклибиз. Къууанчларыбыз хар къуру да ма былай болсун. Бюгюн ма бу къууанчха келген насыпдан толсун. Къарачай-Алан халкъ бирлешини атындан тамадасыны заместители Боташланы Сюлеймен сёлешди, юбиляргъа махтау къагъыт, саугъала да берди. Багъалы джамагъат, сюйген адамыбызды. Сюймесек, былайгъа келлик тюл эдик. Аллаху Тагъала ёмюрюн узакъ этсин. Кесими юйдегими юсюнден да, аны юсю бла да мынга разылыгъым билдиргенсиз деб алгъышлайма. Расул, кёб джылланы джаша, миллетинги къууандырыб, юйюнгден, юйдегингден къууаныб. Былайда уа мени къолумда Къарачай-Алан халкъдан алгъыш къагъыт келгенди, ол алгъыш къагъытны окъургъа излейме сизге. Къарачай-Алан халкъ атлы джамагъат бирлешимини атындан алгъыш къагъыт бла саугъаланады Эркенланы Сакъмуланы Расул, миллетни махтаулу артисти. Хурметли къарнашыбыз, таза джюрекден алгъышлайбыз 70 джыллыкъ байрамынг бла. Къарачай-малкъар тилибизде терен магъаналы болгъан джырланы джырлаб, огъурлу къартларыбызны, сыйлы аммаларыбызны, бизге дагъан болгъан аталарыбызны, джанларындан бизге юлюш этген аналарыбызны, ёхтем джигит джашларыбызны, намыслы ариу къызларыбызны кёллерин кёлтюргенинг ючюн уллу бюсюреу этебиз сеннге. Къарачай-Алан халкъ бирлешини Къарачай районда башчысы, Мара ассоциацияны тамадасы Къочхарланы Джашарбек, Эресейде «Комплексная безопасность» парламентара аралыкъ направлениясыны председатели Сергей Александрович Харьковну атындан медальны Эрккен улуну кёкюрегине тюйледи. Ассаламу алейкум. Кюн ашхы болсун. Добрый день. Хурметли джамагъат, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Бизни бюгюн барыбызны да къууанч кюнюбюздю. Таб айтды Мухаммад хаджи, былай кёб заманны болмай туруб, ма былай сый берирге да эркинлик болуб, бир-бирибизге татлы-дамлы джашаргъа да, анга да чырт да бир тыйгъыч болмайын, ма бу кюннге къууанмай не этерикбиз? Багъалы джамагъат, Расул, алгъышлайма. Сени адамлыгъынг, сени ол джюрегинги кирсизлиги Минги тауну тюбюнден уруб чыкъгъан къара суу боркъулдаб чыгъыб, уллу Къобан болуб тенгизге баргъан, аллай бир магъананг бар сени бу джашауда. Къарачай деб уллу буквала бла айтырча бир магъанасы бар, джанларым, кёзлерим, ма бу джашны. Малкъардан кёб къонакъ келген эди. Госдуманы эки кере депутаты, бюгюнлюкде Малкъар миллетни къартларыны советини председатели Суматланы Ахмат, Роснефтьни къуллукъчусу, кийиз этиуню устасы Закияланы Рашид, Шимал Кавказда эм уста алтынчы Габуланы Мусабий, эмда белгили джырчы, «Эрирей» ансамбльни тамадасы Бечелланы Хабаз. Аллах мындан ары да къарачай-малкъар халкъны намысын кётюрюб, тарихин сакълаб, культурасын бардырыр зашларыбыз кёб болсунла, Расулну ызындан баргъан заш тёлюбюз юлгю алыб, занда сюелиб барса, тюз акъыл Аллах берсин. Мындан ары да къарачай-малкъар халкъны бирге ашар халал гырджынын Аллах орталарындан арманлай бардырыр кюнлери кёб болсунла. Черкес шахарда межгитни имамы Катчыланы Казим хаджи да Эркенланы Расулну фахмусуна уллу сый-махтау бере сёлешди. Ассаламу алейкум, хурметли къарнашларым, кече ашхы болсун, багъалы эгечлерим. Бюгюн Расул къарнашыбызны къууанчына, 70 джылына джыйылгъаныбызда, Аллаху Таала кеси, Расул къарнашым, ёмюрюгюзню узакъ этсин. Файгъамбар алейхиссаламны заманында аллай адам болгъанды. Файгъамбар алейхиссалам келгинчинге дери файгъамбар болуб, ол адамгъа 60 джыл болгъанды. Файгъамбар алейхиссалам келгенден сора да динни алыб, намаз, ораза тутуб да, 60 джылны имамчылыкъ этиб джашагъанды. Расул къарнашым, 70 джылны джырчы болуб турдунг. Мындан ары зикирле айтыб, Къуран окъуб, ол ариу макъамынг бла миллетни джанларына джараргъа Аллах кеси насыб этсин. Казим хаджи, сёз береме. Эшитдигиз да, джамагъат, барыгъыз да. Аллах берекет берсин. Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Юйдегигизден Аллах кеси къууандырсын. Эки дунияны ашхылыгъын Аллах кеси берсин. Эки дунияны къыйынлыгъындан Аллах сакъласын. Къоркъа билген, къоркъа билмеген къоркъууларыгъыздан Аллах сакъласын. Тилей билмеген ашхылыкъларыгъызгъа Аллах кеси джолукъдурсун. Иман бла, дин бла барыбызны да къууандырып, иман бла джашаргъа Аллах кеси насып этсин. Джамагъат, хар миллетде да болады миллетни атын айтдыргъан адамла, миллетни атын джазыучула, джырчыла, къайдам, динчиле, бу адамла айтдыралла. Спортсменле. Аллаху Тааладан тилейме, аллай адамларыбызны Расул къарнашым ичлеринде болуп кёп этсин. Сау болугъуз. Аллах берекет берсин барыгъызгъа да. Эркенланы Расул Къазахстанны Кантийский районуну Шевченко элинде туугъанды. Кёчгюнчюлюкден къайтып келгенден сора, 60-чы джыл, Эски Джёгетейни орта школунда биринчи классха барады. Аны бошап, 71-чи джыл Харьков шахарда зоотехника институтха кирип, зооинженер болуп чыгъады. 76-чы джыл Джегутинский совхозда зоотехник болуп ишлеп башлайды. 77-чи джыл аскер борчун танка аскер бёлекде бардырады. Къайтып джуртуна келгенлей, Джангы Джёгетей элни культура джарыкълыкъ юйюне тамадалыкъ этип башлайды. Ол кюнледен бери Расул кесин культурагъа, искусствогъа берип, уллу джетишимлеге джетгенди. 2021-чи джыл Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу, 2008-чи джыл а халкъ артисти деген сыйлы атлагъа тыйыншлы кёредиле. Расулну ариу ауазы, джырлары бла бизге къой эсенг, тыш къраллада, Америкада, Турцияда, Сирияда, дагъыда башха джерледе да уллу багъа берип, сюйюп тынгылайдыла. Джангъызлары талалагъа себилсин, джашил джазгъа ушатама мен сизни. Сау дуниягъа кирсиз иннет бериучю март байрамгъа ушатама мен сизни. Кечелени кюзгюсюнде кёрюне туугъан айгъа ушатама мен сизни. Джарыкъ нюрю тёгерекге тёгюле, кюн чыкъгъаннга ушатама мен сизни. Аллах сизге саулукъ берсин, анала. Кёп джашагъыз. Дунияны башында не гюзел, не зат бар эсе, алагъа ушатама мен сизни. Бюгюнлюкде Расул бизни республикада эм белгили «Джёгетей» атлы ансамбльге башчылыкъ этеди. 50 джылны узагъына ол анга къарагъанланы ариу ауазы бла, ариу огъурлу халиси бла къууандыргъанлай турады. Республикада болгъан не тюрлю мероприятиягъа да тири къошулады. Тау башладан эрип саркъгъанла суула, кюн бетледе чабадыла джанкъозла. Эритирми джаз кюн чакъар тауланы, сюймеклигим джюрегинде бузланы. Эшитемисе кюнню кюркюрегенин, эшитемисе джангурну къойгъанын, эшитемисе джюрегимде нек санга, къоюп кетдинг от салып сен манга. Эшитемисе джюрегимде нек санга, къоюп кетдинг от салып сен манга. Миллетибизде бек сюйюп тынгылайдыла фольклор ансамбль «Апсатыгъа». Анга да башчылыкъ Эркенланы Расул этеди. Расулну кесини да миллет ауазы барды. Ол себепден эски къарачай джырланы джырласа, анга сюйюп тынгылайса. Сен кёкге джете мийиксе, ууакъ тауланы ичинде мияла кибик джылтырай, къанга бузларынг юсюнгде. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен джайнатышда киесе. Кюн бузулургъа тебресе, боран этерге сюесе. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Эльбрус, красавец, смотрит сквозь тучи белой папахе в синеву. Этой вершиной снежной, могучей налюбоваться не могу. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Снежные барсы над Карачаем носятся быстро среди гор. Бурно по склонам воды Кубани ты выпускаешь на простор. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. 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 Эркенланы Расул джашауунда ненча джыр джырлагъанын санаяллыкъ болмаз. Юбилейинде аланы бир бёлегин джырлады. Сахна нёгерлери да бир джанында къалмадыла. Джыйылгъан джамагъатны кеслерини ариу ауазлары бла къууандырып турдула. Ала Батчаланы Лидия, Байкъулланы Солтан, Къаракетланы Махар, Къушетерланы Назбий, Чипчикланы Светлана, Катчиланы Руслан, Тюркменова Муратхан, Байрамукъланы Аида, Эркенланы Исмаил, Меремкулов Ачар, Агирбова Фатима, Мижев Шамиль, Китаева Рамина, Лайпанланы Расул, Орусланы Сабрина, аны кибик дагъыда башхала. Малкъардан келген белгили джырчыларыбыз Газаланы Алим бла Теппеланы Алим да Расулгъа уллу сый-махтау бериб сёлешдиле. Газаланы Алим аналагъа аталгъан джырын джырлагъанында, джыйылгъан джамагъат ёрге туруб сый бердиле. Къарачай-малкъар биз ортасын айырмайбыз. Ёмюрде да алай болса да, тауну, сууну ётюб келгенсиз да, бек сау болугъуз. Бизни сюйген артистибизни, Расулну юбилейин этерге. Сюйюб келгенбиз да. Расул энди бир огъурлу адамларыбыздан бири, бар эсе адамды, керти адам. Аллахдан узакъ ёмюр излейбиз. Аллыбызда кёб джылланы турсун. Джюреги да, хар атламы да, неси да джыр бла келгенди да, мындан ары да джырлаб джашар насыб Аллах берсин Расулгъа. Амин. Кёб джашасын, я Аллах. Аллах разы болсун сеннге да. А мен къошарыгъым джокъду, алайда да ма бюгюн 70 джыл толады да. Аллах айтса, элинде, джуртунда, ата джуртунда энтда да миллетибизни, къарачай-малкъар миллетни къууандырыб, кёб уллу джетишимлеге джетиб, энтда да 100 джылына да ма былай сау-саламат джыйылыргъа Аллах бир ариу насыб берсин. Амин. Этген ахшы умутлары толсун. Дуния башында бек уллу игилик ол адамгъа саулукъду да, Аллах бир ариу саулукъ берсин. Расул бек ариу юлгюлю юйдеги ёсдюргенди. Аны бир джашы бла эки къызы барды. Туудукълары да 10. Ала аталарын бек сюедиле, аны бла ёхтемленедиле. Ол мени атама бюгюн къууанчыды да, 70 джыл кесине, 40 джыл да, немеде, культурада джырлагъанына болгъанды да. Къайдам, бек аман уллу разылыгъымы билдирирге излейме миллетине сый бергенлерине. Къуру КЧР, Къарачаево-Черкесия бла къалмайын, Малкъардан да келгендиле, тышындан кёб адам келген. Тукъум тамадала болгъан миллет барысына да разылыгъыбызны билдирирге излейме. Къайдам, бек аман разыбыз, сау болсунла. Мекке, Расул къаллай адам? Энди аны танымагъан республикада, аны тышында да, къайдам, Кавказда адам болмаз. Алай болса да, заман табамысыз, сизге къаллай атады? О, бизни атабыз, билмейме, дунияда аныча бармыды дерча, аллай бир атады. Уллугъа уллуча, къартха къартча, джашха джашча, гитчеге гитчеча, сабийге сабийча, аллай адамды. Энди мен юйню ичинде, билмейме, немесин аны айтыб бошаяллыкъ тюлме кесибизге. А так да энди тыш миллетде адамла да билелле энди аны адамлагъа отношениясын, джюрегини кирсизлигин болгъан адам, миллет бары да биледиле. Мен кимге излерге эсем дунияда игиликни да, нени да, ма аллай аталары болсунла хар кимни да бизни атабызча. Сен махтана болурса, ёхтемлене болурса, аллай белгили къарт атанг болгъанына, не? Мен атамы бек сюеме, болгъан миллет да сюеди. Лучший дедушка. Аха. Не ат дейди ол сеннге? Внучка, къызым. Кёб зат айтады, бир тегин адам. Къалай? Аллах саулукъ берсин, насыбы болсун, къууандырыб турсун барыбызны да. Эркенланы Расулну 70 джыллыкъ юбилейи бек ариу къууанч халда ётдю. Юбиляр да келген джамагъатха уллу къууанчын билдире сёлешди, разылыгъын билдирди. Сыйлы болугъуз, кёб джашагъыз. Ала да ма аллай сыйлы джашлалла, къызлалла. Ала бизни миллетибизни, барыбызны да, ма черкесни, абазаны да, ногъайны да, къарачайны да, малкъарны да, барыбызны да ма былалла бизни, къалай айтайым, тутунугъубуз культура джаны бла. Аллах сизге разы болсун. Барыгъызны да бек сюеме. Келир заманнга да къууанч бла джетейик. Тау халкъымы фахмусуну баш къылчыгъы Эркенланы Исхакъ хаджини джашы Расул мындан ары да бизни къууандырыр, сейирсиндирир, кёб магъаналы джыр джазар, джырлар деб ышанабыз. Саулукъ, узакъ ёмюр да теджейбиз.